Hello, mipite thusim khat seikhom mai te. Genthei hinkho thusim ana ngai te. Kei kahile Minlen kahin, insung genthei kahiuve, kapan eina dalha tauvin e. Kei le kanaonu le kanu bou kahiuve. Insunga kei alenpen kahin, abana kanaonu ahi, ucha ni bou kahiuve. Kanu thinglhang leiya akon jin. Kei chu class jong katam naipoi, 11 kahi bep e. Lekha themjilna mun chu gol le pai in chen nom te din anom chom chom ding ahin. Alangkhat a kei kibahpi, agenthei chengse chu mi lah a ham lel ngen kahiuve. Ka college kainan kanaonu jong akaiyin. Class nursery a kon 12 chan um ahi. Ahahsat tan chu kanu lou bol thei behseh ahi tapon, ama hi natna anei in ahi. Natna ana nei toh kapan eidalhah u chu iti nat be di hitam jong agehpoi. Ka tuition fee ho chu kanun hol thei thei nan ahin hol jin. Kei le kanaonu ding gel nan dam hih jongle, chunnu ngailutna chu vannoiya ngailutna lenpen ahi jeh in, alaigil a kon hung kondoh kei le kanaonu chu ahahsatna cheng seilouva atoh tuntun ahi. Kei jong kathemjilna mun in loi kei toh kigol thei tah khat kanei in, amin chu Chung ahi. Ama chu neilam kiti le eisanga chu neijo ahi. Ahin ama chu mipha ahin, khentum neilou, mi thet jong neilou mi khat ahi. Pam langa break a mun khat a katou lhon le kaloipa toh chun numei khat ahung phei chu kaga amun ahile, ahoi dan chu, o he, tuna ahsijol ning akimu khah lou vanga, amel hoi dan chu ahsijol ning bang jeng ahi. Kaloipa koma, Chung, chenu khu koi ham o kaga tile, aman hoi kho ong ahin tin, ken jong kakhut a kakoupeh in ahi. Aman kajah a, Len, ama khu kakho ho ahi, compartment hija tunia hung kai pan ahi, ahin tin. Kakihoulim laitah lhon chun tah ahung gingin ahile, room sunga keini jong kache lhon tai. Room sunga chu mi atam jeh in amo akimu pon, kakihei lele in ahile, a middle row alaidunga chun atouvin kaga vet le, aman jong eihin mu toh kitoh a chun seiding kahepon, kakihei mangchel in ahi. Amel ahoi jeh chun pasal dang dang hon jong adai pan uvin ahile, ama vang chun athei da jin ahi. Mi khat lah vang ana hipoi. Kei kalunggel a chu iti kidei jongle lampi vang aum hih e. Mi hi bang bol thei lah a katin, chule alangkhat a kanu kagel le, lekha ha sima ahung sim mi khat hung hi a, kisonpi thei hung hi ding ahi tia akinep kagel le, nungah vet ding mong mong chu kahipoi. Nikhat tuition fee pelou ho min teacher pan ahin seilhan ahile, kamin ahung jao tan. Kei jong kadingdoh in, sir pan kajah a, tuchan idia napeh lou ham, lhakhat kichai kit ta, lha masa a beh hin pe gon atin, ken jong henge sir katil eitousah tan ahi. Kanunga mi khat chun ipi dia napeh nailou ham, school kai a nahung hilou ham, bat bol a nahung ham, ahin tin ahile, kei jong iti ham kanu kaga gel le hibang eikhohsah a, chepa chun hitia eiga hou jing chu katin, kanung khei in nasei ding ipi um ham katia kakhet le ama jong ahung pangin, kaha kinah lhon phat chun teacher hon ahin hen, office a eikailut lhon in, parents school kamu lhon tai. Ajinga kanu pui ding kasei le, alhaset dan nan chu kajah a, Boi, idia mi toh nakinah ham, lekha ha sim tangem eitin, lunghang jong alunghang pon, lhaset tho e, adamlou toh ahile alel cheh cheh in, het ding khat chu lunghang a eijep sanga lhaset tah a min eihil khu, elai atong khai. Chuni a chun kanu office a kapuilut in ahile, kanu chu iti ham akivanna ahiloule kanu lim le mel ateh athim jeh chu ham, uihou jong hou a ahin hou leu sei ding kahepon, kalung anai, kalunggel in, He nu, nei ngaidam in kati ti jeng tan. Kakinahpi pa lang chun thu asei mong mong pon, kei le kei kina kabang jeng e. Kakinahpi pa nu chu khangdong melhoi nalai in, mi haosa te, mi bolthei te ana hiuve, ahin mo vang chu kei kamo e. Warning ahin peuvin ahin soldoh atauve. Kapot jou lang chun pam langa kakinahpi pa chun eihin hou kit in, vel bol hih in, nathi nathal ding eihin ti. Kanun aven chapang pa, jah a, ahung kihet in atile kakinahpi panu jong chun ahungin kanu ahung bollut go jingin ahile ken kanu jah a, He nu, hungin che hite, eini tha aumpoi, tin kahung kile lhon tai. In kalhun lhonin kanun, Boi, imolpho ahin, ahin lungneo nan kilah hih in, mi toh jong kina tahih in, nanaonu jong lungneo ding ahi, atin. Ken jong, He nu, hinge, bol taponge, nei ngaidam in, katile, He boi, kavan choi ngai, sei hih jongle chun ngaidam san ahi, ahin ti. Themjilna kajon pan kit tan ahile kakinahpi pa chun room a jong chun ahilou, a eng eng a chun eiho jing jingin loi le gol jong aho lheh e, kei chu kaloipa chung bou chu kanei ahi jing. Limsa in kanei pon, ichan hijongle kathoh hamham e. Aloi hon jong ahin cho pan uvin kaloipa chung chu minlen dingin khen hite, atin ahivangin kakham in ahi. Classroom a hoi kasah nung chu Gogo in ahin hel kahin jedoh tai. Gogo hi kakinahpi pa ahi. Chunia pat chun Gogo em hoi, atin ahin kouvin ahile amin chu kahet pan ahi. He ha, amel khel khel khun ana hel in katin Gogo in ken jong em hoi kadei hele kakiboi kit lhon ding ahi ti kahe. Kakihet mosah tai, kahung kikhen tauvin ahile kaloipa chung chun em hoi in nakou e, ahin tin. Kakinung hile em hoi ahung phei chu kamun. Kakison lel dan chu, namin chu Minlen hilou ong, ahin tin. Ken jong, hinge, katile aman, Ahile kahin kou le neidon hih in, ahin tin. Ken jong, kajah lou hi, kaga tile ahin seiyin, iti ba najah diam, kei kou chu midang nakou le najah ding ja, ahin tin. Ken, kei jong kibalam sasan, ahile ipi thu ham, kaga tile aman jong, na note nei copy sah tang o, ahin tin. Ipi subject, katile Pol Science, ahin tin. Ken jong kaga pe le Gogo aloi ho toh hung phei chet in ahile eihin mu phat chun ken jong em hoi koma mangpha, katile aman jong ahin thot in chung toh kache lhon le ahung lhai phei in kei kom jona, ipi nangaito ham, aneh ban naneh anom ham, keiya hi chu, keiya em hoi khu, atin. Ken jong, nanga hi chu la, keiya ahi kati em, katile alunghangin kasangkhol in eihin man in ahile em hoi chu amu phat in ahungin Gogo jah a, nang kon nadei ding ham, naphat lou toh, nakhalah toh, atipeh in, Minlen koma note kalah ahi bou e, atile Gogo in, note nalah chu neihil bah diu chu la, em hoi nei ngaidam in, atile em hoi chun akinunghei in ache tai. Chujouvin Gogo in kei koma, nang jeh a em hoi kalhaso le phalou ding, atin eidalha tai. Kei le kaloipa jong kache lhon tai. Ajingin themjilna muna kache tan, classroom a em hoi ahung lou chu kamun. Kalungdong lheh in kaloipa jah a, chung idia em hoi hung lou ham, katile aman jong, kahe hih e, kho khat kihi vanga kakihou kha be lou toh, kahe hih e, atin. Kalung nomo keiya kaum tan. Dah ahung kikhen in classroom cheh a kaum tauvin, kalung anop thei lou laitah chun ama jong ahung lou ding kihisah chu ahung lut in, o he, iti kipah a, kipah hitam. Kanuidoh lou vangin lungsung kipahna adim e. Class alut chun Gogo le aloi ho chun, keiya nu ahung tai, tin aul lah lah uvin ahi. Class kahung la pan uvin ahile tuition fee pelou lah a chun kajao kit tan, kadingdoh in ahile kei bou kanei tan ahi. Gogo le aloi ho chun tuition fee napeh lou le hung da to, mi nasuhnoh phah bep me, eitiuvin, einuisat leu teacher pan aphoh thip uve. Kei chu ka insung kagel ding toh lekha hung kisim ahah lheh in, in lhuna kanu koma gasei ding jong chu kagel le anei lou ding kahet lou jeh in sei ding jong kagel thei poi. Jing le nahung choi ding ahi, tin eihin tousah tai. College hung kikhen in kaloipa toh gate a kon kapot got lhon le, em hoi in Minlen ahin tin, kanung vet le, na note hi o, kajih chai tai e, atin, eihin pen. Ima sei louvin kakilah in ahile, kajah a, kakipah e, ahin tin, Mangpha o Minlen eitin, ken jong mangpha katin, kakikhen lhon tai. In kalhun le kanun, Boi, nalekha jil nanom nam? Ahin tin. Ken jong kanu jah a, He nu, college che taponge, kanaonu bou lekha simsah tate, kati le kanun, Ibola ong? Ahin tin. Ken jong, He nu, kapa la um tapon, kei beh in sum hol ing katin, insung a ding joh ngaito tange, nang jong natha alhasam tai, katin ahile kanun, Boi, katahsa lel jeh a tulai sum hoitah a kahol thei lou ahin, tuition fee asei kha uvem? Ahin tin. Ken jong, Kahetsah anom pon, asei pouve he nu, kei jong kihetmosa tah a chun, ken la napeh kahisah, pamai kasah ana hi e, katin kaga sei tai. Kanun, Boi, tuition fee hung sei kit kha leu katia kana lunggim in, sot a kon katoh lel jeh a nang college heisah ding kati le, naloite college che namu a, na en kha diham katia ima kana sei lou ahi, ati. Thinglhang lou a kahin kon panin, thinglhang lou kiti vanga ha gamlhat lou hi, tulai a kani lei ibol ho tobang ahi. Kile a kitong thei hi, khosung veng sunga nei le gou hote abang le aki eng jin, anop lou jin a chu phalbi hung hi a, Christmas hung nai kon te, loi le pai in van hoi van pha ahin kivon jiu chu. Akivah angam ji pon, abang kom le jong kikhom, kithase jin, minal tahtah hung kivon, fuh tahtah in hung kivon in ahi. Gollhang laiya loi le pai nei bang kinei jou lou khu ana dihset e. Ei chu ahat top in sangkhol thum ahilou le tuka ni ham chu atam pen ahi jingin, alangkhat a kahung tongin ahile kanaonu kahung chomin, kanu kakicholsah in, jouvin, jan khat hi number kiu in message ahung kithot in kavet le, U Min, ipi nabol ji hitam, college le nahung kha pon, naloipa chung kadoh le, kai nom tahih a, kai talou hi, atin, ipi nabol ham, nom nasa vale, ahin tin. Kei jong kaga reply, ei chu mi nomsa hi, school kai nom hilou mong u ahi, atin. Message chu kahe pei jingin, ahin, nomsah jeh a kai lou eiti jeng vang chu kagel le, kagenthei nau hi hele katin kagel in, nom kisah a, kihai beh chu hile pha ding hija, igentheina kikal a insung mopo pa akihi jeh chun ilunggel jong amopi lhingin akilung jing lheh ji e. Ken jong message ka reply in, o, nom kisa le nop hih ding ham, genthei jeh a kihung thei lou ahite kaga ti le, chomkhat jouvin, enge genthei pa ahin tin, mangpha o U Min, ka u phone kajah ahi atin, ken jong mangpha kathot e. Keini jong nilhah seh a kahung kihou lhon le, kagenthei lam helouvin nungah in kangol doh uva tai. Kanaonun nikhat, he o, ka tuition fee iti le, kapeh ding ham, lhani alhing tai ahin tin, ken jong kasum kakhol saving kabol ho chu ajingin kachoisah tai. Alangkhat a kanu jong natong lou a ahung kichol le atha ahung be in ahung damdoh tai. Achom lamin kisei le kum 2 ho ahung che tan, Emhoi in jong 12 ahin chai tan. Keini kakihou jing lhon nalai ahi. Kingai jong kakingai lhon ahitai. Phat tin nitin na kihou chim lou kahi lhon tai. Sun le na katongin, nilhah le kakihou jing jing lhon e. Kanun, boi, nanaonu jong 10 a pass in, maicham sempeh te, ahin tin. Ken jong kaphatsah in, kakho uva pastor khat kakihoupi uve. Kanao maicham sempeh na dia chu kaloipa chung chu kakouvin ajao ding chun ahin, aman Emhoi ana hilin, kaloipa hin Emhoi chu ka number chu ana pe ahi. Emhoi toh ahung lhon tan nilhah in, pam langa thing kana e le ahung lhon in, kamu chun kajachat dan chu, kei nunop lou toh, ajo le kanei lou jeh a eimo khen inte ti jong chu kagel in ahi. Jachat val jeh chun, hou sese louvin thingkeh ho chu kadop le kati kithing a, kajachat jeh chun kakhih lhahsah kit in, aman, hoiya ken nan choipeh inge, ahin tin ahile, ka loipa chung chun, "Nangni jicha mama na kilhom lhon e," ahin tin. Hile ka jachat cheh kit in ima seilouvin insung ka mo lut tai. Amani jong ahung lut in ka nun ajah lhon a, "Boi, hoilai ho nahi lhon ham, chule na min hon ipi ham?" atile, "Minlen toh iti na khet u ham?" atile, ka golpa chungin, "Classmate kahiuve, Emhoi in jong. Kei hi henu, Emhoi kahi, kei toh jong classmate kahiuve, chujongle lunglen tah in, kei Minlen dongmanu kahi," ahin tile, kei jong ka touna chun ka kingdam in, ka nun jong, "Boi, ka chapa na dei hinam, hibang kini lou a genthei chaga kihi kit," atile, Emhoi in jong, "Henu, haosa ka dei le atam in, chaga mi lungtheng, mipha ka dei jeh a Minlen ka dei ahi," ati. Ka naonu jong chu, chu thu ajah a chun room a kon ahung doh in, ka bil a, "Kuchan, nanga din apa mai e," eitin. Ahile, Emhoi in asei ahet lou vang chun ka naonu toh aga kiveto lhon in anui lhon in ahi. Akinuisat lhon e. Ka nun ahi jongle, ka naonu chu cha om din asol in ahile, ka kisong lel pei e, ajeh chu amaho chu gas jang mi ahiuvin, keiho hi thinga kiti ngen ka jah u ahin, ka bel u jong chu thinga akihon jeh chun avom jeng in ka mo om om un ahile, chache ahin lhah tan, chini avet le ana um tapon. Ka naonun ka nu koma, "Henu, chini um tapoi," atile, ka nun donbut nailou chun, Emhoi in, "Nao hung in ken chini man din napeng nge," atin. Alangkhat a ka loipan jong, "Ken bongnoi man ding peng nge," atin. Ani gel lhon a apeh lhon chu ka vet le ka jachat, ka jachat akipe lap lap jeng in ahi. Ka loipa jah a, "Ka peh le kit lhon ding nahi," kati le, "Ima akhoh poi," ati lhon in, ka naonu chini le bongnoi cho din asol lhon tan ahile, chave le mei vele ding aum lou jeh chun, ken tapkong a cha om din kache le, Emhoi jong ahung in, "Ken hin om inge," atin. "Ken na ngai hih e," kati le, asei teitei phat chun ka omsah in ahile, mei ahung mut in ahile, meikhu amai lah a, amit lah a alut chun ahah thei lou phat in, "Ka mit nei vehpeh o," atin, amit chu ken jong ka ga mutpeh in ahile, ahung hah thei tan, ka jah a, "Nangpa hi ka mit ka hah thei tapoi," kiti da le vepon nati eitin, amit a chu sal thim in eiga ven ahile, ka lung alu dan dan chu ka ji dan in ka gel jing in, "O he, iti kipah a hitam, ama toh tapkong a thim thu lel lou vang a chun, anop dan ka chunga aga kiphin dan ho chu." Chujouvin chomkhat jouvin ka naonu bongnoi le chini chu ka lhah un, chomkhat jouvin amin tan. Don ding ka got leu, khon li bou um jeh chun, mi khat achan lou phot ding ahi phat in Emhoi in, "Eini kikop tate," ahin tin. Aman kam ni ham adon jouvin, ka ga don got le khon chun lipstick mat in ka ga tot in, "Nang don chai o," kati le, aman, "Nei kidah ham, khoh lou pi chu nei kidah le hin choi ta," ahin ti le, amel kit thet a, alunghang thim sesu aga kimu ji le ka lungsung kipa ji dan dan chu. Cha chu jong chu ka don chai un ahile, khosunga pastor pa hung lhun ding bou ahi tan, ka nga leu. Kilom toh koma ka nga leu pung 7 a kon pung 9 ahi tan, ahung mong mong tapon, keiho jong ka naonu maicham sempeh ding ahi jeh chun, alou thei lou ahi jeh a, ka nu pastor te in lama aga che le, ajinun common room a TV ana ven. Ka nun, "O golnu, na loipa hoilai a um ham?" ati le, adonbut pon. Khatvei ka nun adong kit in ahile, pastor pa jinu chun, a-o lunghang thim bang khun, "A imu tai," ahin tin. Ka nu akingdap jeng in, ka nu kineosah tah in, "Ahile maicham ka chanu sempeh dia kiseipeh a heimil ham? Le kanu chun ahin tile, ajinu chun, "Hijongle ipi ahung bol ding ham, nangho koma hibang chena ding tam ma?" ahin tin. Kanu jong ima seilouvin in lam ahung kile tai. In ahung lhungin, kanu chu thipbeh in ahung lut in, ima sei tamlou chun, keiho athilto hetsah lou chun, "Boi, eihon mang taute, pastor pa adammo e," ti ahin seiyin. Keihon jong, "Adammo le iba kilo ding ham? Ahile henu, nang hin mang jeng o," katiuvin maicham kahin sem tauve. Kanu chun, "Kanao, pachanna le kineppi tah ho ahi chu," aseiyin, chomkhat jouvin maicham ahung kichai tan. Em hoi le, chung jong kile ding ahi phat in, in pam chan beh kithah ahin katin kache tauvin ahile, em hoi in kajah a, "Heumin," ahin tin, "Hoi," katile, hitin ahin sei, "Heumin, nikhat nang anglai koiya kahung thotho ding ahi. Heumin, eini thina louvin khenpote," atin. Ken jong, "Em, nang bou nahi chu la, mo a kakisun lel ji ahi, inchen sum le pai nei le gou neilou te akihi jeh in," katile, aman, "Chu chu nasei kit le nangpa hi kavoh ding ahi," aga ti chun kalai atong khai. Chujouvin ima dang seibe louvin, kipah thu kaseiyin amani jong ache lhon tai. Nilhah lamin lungset thimthu lelin chatting, message nomtah in kaga kitext kit lhon tai. Phat ahung che dungjuiyin nikhat message ahung thot in hitin asei, "Heumin, tulai ka mood um hih e, kitext ding jong kangapcha hih e," ahin tin. Ken jong, "Em hoi, neidai hih o, kan ngai val e nao," katile aman jong, "Thuman lou sei hih o, ka mood um poi, neihin text da tan, bye, neihou tahih in," ahin tin. Ijat message kathot vangin eidonbut tapoi. Kalung adongin, kalung ajing jing e. Kalunggel a chun chun le lhau lha jo eihetpeh ta. Ahin idia tuni pah bang mo le tam katin. Ama pu chu lhakhat lang kahung dou tan. Kei jong insung ho jenga jong kanu le kanao in kaumchan kikhel chu ahe lhonin, em hoi jeh ding chu ahe lhonin, kanun khatvei an kaneh pet un, "Boi, em hoi toh iti le kicheng go ahi lhon ham?" ahin tin. Ken jong, "Henu, em hoi toh chun loi le pai hinkhom kahiuve, ole adongma kahi tia amo seise chu natahsan am?" kaga ti. Kanun, "Boi, sei jingin, tongdon lou hilhon ta jongle chun," ahin tin. Kei jong, "Henu, henu, chu thu ho pou chu bu neh pet a nasei ding le," katin, an jong nelouvin ka room a kache tai. Igenthei jagat toh em hoi in, igenthei natna eipeh be chu kagelin kalung ana jing e. Mukho jingin kaloipa chungin ahin call in, "Minlen, em hoi damlou chu kihou hahsan," tin, "Nang jong aumna hospital a naum ham?" ahin tin. Ken jong, "Ipi nasei ham Chung, neidai hih o, hena sasa helou banga thu dang seidan a nalep ham?" kaga tin. "Em hoi thu pathei o," katin. Alangkhat a, em hoi chu damlou a, damlou jeh a, lungchang natna anei jeh a, kei ding gelna a chu masanga hitia chu eina hou ana hi, aban le kaloipa Chung jong chun helou a, em hoi damlou jeh a, kei em hoi boipina a boi inte, eitia eihin call lou ana hi. Aban cheu tin, ken jong, "Em hoi thu phatah hih o," kati chun, kaloipan, "Minlen, ahile nakikhen lhon tam, adamlou atahsa agom a, amel hoina achul thim phat a, nadei talou ham?" ahin tin. Ken jong, "Chung, ipi naseina ham, atahbeh a em hoi damlou ham?" katile, "Henge," ahin tin. "Nakikhen lhon tam Minlen?" ahin tin. Kei jong kaga kilem in, "Hoilah natong a mun chom a, lhakhat tabang kaga vaitham le thinglhang langa ihi jeh chun network umlou, kihou thei lou," kaga tin. Kaloipan jong, "As, boina e, che kit o, District Hospital a aum e," ahin tin. Ken jong kakipah e, ti thu jong seiman lou chun hi, "Henge le Chung," katin call chu kamoh tha tai. District Hospital kaga lhun a, kahol tho jing le room khat in a inkote anu le apa toh ana um in, adamlang manu chu ana hetai. Amel jong achul lhatai, ahin ken vang lungsetna hi tahsan aumpoi katin, akom kachen, Emhoi, nahoi cheh cheh e kati le Emhoi in, najinu nahin pui lou ham ahin tin. Hoilah kaji em? Nang nahi chu la, kangai genu, kangai jinu, kaga tin ahin. Emhoi pa chun, Boi, nang koi nahi ham, kachanu toh iti nakihet lou ham, ahin tin ahile, ken jong, Hepa, Emhoi toh kakingaina asot tai katin, Emhoi te inko chu hausat lheh vangun, neilou te, thetbol le hotbol te ahipouve. Emhoi nu in, Ahile Emhoi in la aseidoh hih beh in lungset nei, ati le, Emhoi dammo sasan, Henu, ama hi ahi kalungset pen ahin tile, masanga kapoh natna chu amang hui jeng tai. Anu le apa thu pumlam helou chun kamoh kol in, anu le apan, Boi, nakilungsotna le ji neithei jong nahi lhon tai atin, keiho jong houlim kanei un, houlimna anop val jeh chun phat che lam kahe pouvin, in che phat ahung hitan ahi. In che phat ahitan, ken jong kache ding phat chun Emhoi koma, Nao, kile tange katin, hospital a kona napot pot le kei ang laiya lut ding nahitai katin. Chule achun le jo koma jong, Henu, nei ngaidam lhon in, adammo pet in hung vil jou hih jongleng katin. Achun le jo phat dan chu ima nagel lhon pon, Henge boi, ima khohna umpoi, kachanu damlouna lungset a hinkhoa nalungset ding ahipou le akhoh poi ati lhon in, ken jong, Ahile henu, hepa, chule Emhoi ana dam selsel un katin kache tai. Ajinga Emhoi ana dam theng hitai. Hospital a kona ana pot tauvin, jingkah lam hin Emhoi in message eihin thot in kavet le, Heumin, masanga message kahin thot chu ana gelkhel hih in, chule lunghang hih in, na insung navet kol ding chule natong jing natoh lou le neh le chah umlou ding, kei damlou nahet a, kei chunga nakisah boi a, naphat mantam namansah ding, chuteng natong lou a naum le ngol a naum diu, nanaonu tuition themjilna jong boi ding ahi jeh a kakihetsah lou nahi ahin tile, ken jong, Emhoi, nei lungsetna asang val in kamu phapoi kaga tile, aman jong, Ko he o, kavoh ding ahi ahin tin, ken jong, Emhoi, nadam hitam, in naum hitam katile, Henge Heumin, itile nei kipui ding ham ahin tile, kei jong kalungset val jeh chun, hiche thu aga sei chu kalungsung eikipasah in, ken jong, Emhoi, tuni kahin kipui ding ahitai, eina ngah in katin ahi. Chujouvin kanu koma kasei in, tu le be koukhom in, chuni chu natong louvin Emhoi pui din kache tauve. Kaga che leu, Emhoi te insung min chaga genthei ahop khen lou dan dan u chu hoitah in eina lem un, achom lam in kisei le kinoptona aum jeh in Emhoi kahin kipui tai. Chomkhat jouvin jong sathana kabol un ahi. Phat che lam jong akihepoi, insunga Emhoi hung lut chu lungdel le kipah tah hin kacheng khom un. An neh jong atui chom chom in ahi. Natonga kiche jeh in ihung lhun a kangai genu, kangai jinu buhon kaga neh jeh chu, o he, atui ngei jin ilung among ta ngei e. Kum le lha chal dungjuiyin kanaonu jong nurse ahung hitai. Insung ahin nom cheh cheh in kanu jong teh lam amano vangin adam thei lheh tan ahi. Ajeh chu lunggel iha gel lou le itahsa jong lhasam ji lou ahi. Nikhat kanaonu 10 pass laiya amaicham sempeh dia pastor kakou pau chu ahung dammo tan, alel lheh jeh chun hospital jon man lou ding ahi jeh chun kanaonu bou khosunga mi genthei ahi jeh chun pastor pa jinu chun kanu koma kanaonu ahin thum e. Hello, mipite, part 2 hi ana ngah jing u hitin. Apatna a kon achaichan angai jouse kipa thu kahin sei. Part 2 hi ana ngah jing u hite.